iyo sana ako Oo. kung mga pudan ako sa mga pribadong individual diyan na pati sa gobyerno na kung pag grabe ang tuturukan ni Chess ni Vince. Siguro pag 12 anyos ka o 10 pwede na ining maging international grandmaster. Yun, tabi. Okay, di maray nga nita nakaraos man maski puro pa inano nakabukod duman so magurang pag-abot pa lang kan magurang duman sa Bangkok sa Thailand, sunod-sunod na sugan na ni Vince, sundo na naging kampiyon sa Asya. Iyo tabi, garo ini pampelikula Oho. ang istorya kani. Jesus. Okay, di sa pag-session nindo sa Kongreso, you will open it up tabi, Congressman? Makikiuron ako sa mga kapwa ko kongresista. Ilingon ko duman sa samuyang sekretariat, ilingon ko ang mga pending na House bills na sigurado ako igwa ng mga siring kaning mga hakbang na ginibo. Sana ining nangyari kay Vince dahil na ini mangyari sa mga masunod pang mga paglaban o sa mga representante ta sa mga international events. Yeah.